Miqyaer nae tiq ma lawr, iqnan Sanqpaq Yeqsur ghofdaef lar nar lafkhoer lawr. Teunae iqnan Jarlif tiqsanr ghoe-awr nae lawr, ghaq jawrgeuf lar kar-eu lawr taef-a lawr. Yeqsur Kali ghofdaef-aer gar tafler nae lawr. Lormav sanqbof yawhuiq 10 deuvzaq 6 deuq bae-aer ma. Heugar deuq bae, laer boftaq ghaq kaq-eu deuq nae lawr. Yeqsur-aq Sanqpaq mae laer nawq-euq khaqmae kaqhmq-awr, Miqyaer aqyawf-anr bi ghofdaef lar-eu mae laer nawq-euq nuima lafkhoer jan nar, Miqyaer nawq-anr kakhof taef-a laer lawr. Tiqpov maqshar mir nymr-a lawr. Aqda Miqyaer-anr nae-aer ceuq ma, guiqlanq ma. Iqnan Sanqpaq Yeqsur nawr mirtsaq-anr taq daefle-awr, shir-awr ghofdaef lar-eu gar ngamaf noeqmawr noeqkeuv gharduq, iqnan Sanqpaq Yeqsur nawr ghofdaef lar-eu arnan pyeuf-euq mae. Teumirnae iqnan ngamaf nawq-euq dawq-anr ghoe-awr nae ghaq jawrgeuf laer ghae-eu gar nawr ngaeqghae naeqlaf-awr, yagaq-eu dawq yawqdawq nan nawq-eu dawq pyeuf-awr nae, maeqhu pawdzer nawr nuima saqnanq shir daef yaeqni nawr sheuqghae naeqlaf. Sanqpaq Yeqsur shir nawr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Miqyaer guiqlanq ceuq ma lawr, ngamaf aqnymr khawf tiqpov-anr ma. Iqmirshawq nuima lmqbymr le-awr nae tiqpov guiqlanq shar ler-eu uqtaf, aqnymr khawf ni-anr ma, nuima smr ghaq yawqghaq lawr. Covid jav mirnae, dawqtawvluf nymr piqteq taq-eu mirnae-anr ma. Teulof-aer tiq ghaq nyiq ghaq caev-eu caev-eu-aer, ngamaf Miqyaer-euq dawqkawq ya narhaq Miqyaer-anr jaceuq ma lawr. Mirnae iqnan keuvni ngamaf ghaq irteuv-eu keuvlar mirnae lawr, Yeqsur ghofdaef lar-eu arnan keuvlar-euq mirnae ngamaf, Yeqsur ghofdaef lar-eu gar tafler-awr nae ghaq yurgeuf lar ma lawr. Ngamaf Sanqpaq Yeqsur mirtsaq-anr tav daefle-awr nae aqdui-euq gharduq shir-awr nae ghofdaef lar-eu gar lawr. Noeqmawr-eu noeqkeuv gharduq-anr ma. Teumirnae ghaq irteuv-eu laer teu, ngamaf aqgeu jeq-aer bae aer-eu la laer yawnymr nymr laer ghaq yurgeuf lar kar-eu. Ngamaf ghaq yurgeuf lar kar-eu iqnan-anr ma. Aqduimaf Kalizaq pyeuf-eu deuq ghovshaw nya paq-aer, ngamaf siqduq nya paq-aer lawr. Maqngeur taf nar, aqdui Kalizaq ghaq irteuv-aer teu-anr maqghovshaw nya nar, ngamaf aqcawq Miqyaer-anr maqjan deuq-anr haw haw lawr or, aqlaf-euq duq baqbar-aer lmqbymr lawr nga-iq laer haw taq nar, yawlaeq beu lawr. Aqduimaf Kalizaq deuq maqya lawr-eu mirnae lawr. Maqya lawr-eu mirnae ngamaf, aer-awq aqdui Kalizaq tiqkawv tiqkawv lmqbymr le-awr guiqlanq sharler-eu jav mae khoer-aq, Sanqpaq Yeqsur shir-awr ghofdaef lar-euq mae laer noeqmawr ler gharduq, noeqmawr ler gharduq. Teumirnae ghaq irteuv laer teu aqgeu jeq-aer bae aer-eu la laer nar, ngamaf ni ghaq irteuv taq ghaqler-eu arnan laer aqyuif ghaqler-eu arnan lawr. Ghaqler-eu arnan pyeuflar. Iqnan Sanqpaq Yeqsur shir-awr nae ghofdaef lar mirnae ghaqler-eu arnan pyeuf-eu mae. Ghaqler-eu laer aqgeu jeq-aer bae ghaqler nga nar, naef-eu saqdaq, naef-eu saqdaq-aer bae ghaqler-eu, shir-eu jeq-anr ghaqler-eu, Sanqpaq Yeqsur bae naef saqdaq tiqjeq maqjanr nya. Sanqpaq Yeqsur bae shir-eu jeq tiqjeq maqjanr nya. Teumirnae iqnan aqdui Kalizaq pyeuf-eu deuq keuvni, ngamaf Yeqsur Kali shir-awr ghofdaef lar-euq mirnae, aqduimaf khawf tiqnan aryaq tsaqlar ngae, yawf ghofdaef lar-awr nae Miqyaer naeq-aer yajawr ler-euq, haeqtaq ghaq irteuv laer aer-eu arnan-eu dawqtsuif pyeuf-eu mae lawr. Ngamaf aqduimaf lmqbymr bae guiqlanq sharler-eu teu-anr ma. Ghawqmya pov aqduimaf aqcawq-anr bae haw haw-aer, or aqcawq beu lawr-eu shaer jeq jav nga-iq, bala oeqsiq byan nar yawqnan nar-euq lmqbymr bae lavsav lmqbymr lawr-eu shaer jav nga-iq laer ma. Haw haw-aer aqduimaf keuv lawr-eu maqngeur-a. Aqduimaf Kalizaq deuq nar tiqsiq-anr tiqpov tiqnan taef-aer jav-eu mae. Ngamaf Yeqsur ghofdaef lar-euq khoer-eu ma. Yawduq laer aryaer yurnya paq-aer, yawmaf maf laer yawdov dov laer bijav-eu lawr. Tiqnan pyeuf mae lawr. Aertaq ghaqler arnan pyeuf mae nar lawr, aqdui ghaqler arnan. Teumirnae Yeqsur shir nae ghofdaef lar-eu teu aqgeujeq-aer nga laer aernar, ghaqler arnan mae de laer yawduq duq laer yawdov dov-aer bidov lar jeq pyeuf-eu mae. Hawrni aqgeujeq nga nar, shirgar nae daeflar-eu mae laer aqba bimawr lar-eu bidov lar-eu lawr, aqba bidov lar jeq pyeuf-eu. Teumirnae iqnan Kalizaq pyeuf-eu armaf Yeqsur shir nae ghofdaef lar-eu mae laer nawr maqsiq nya ni yawdaef daef-eu taf nar, Yeqsur bae ngar Kalizaq geuf-awr nae Yeqsur bae jan-euq ma-iq laer khawf, Yeqsur shir nae ghofdaef lar-eu mae. Teumirnae Kalizaq khawf shir khawf ya ghofdaef-aer mae laer maqjan ni yawdaef daef-eu taf nar, yawlaeq mae. Iqnyir deuq-eu lawr, yawlaeq mae. Teumirnae Yeqsur shir nae ghofdaef lar-eu mirnae, ngar khawf shir khawf ya ghofdaef lar ma laer yajan-eu mae deuq Kalizaq nar ma. Gar-euq sui Jarlif guiqdzeur ghae-aer taq-euq Yeqsur-aq Sanqpaq mae laer nawq-eu khaqmae kaq-anr, Miqyaer aqyawf-anr jan-eu nar, laer ngaq nawr nuima lafkhoer jan-eu nar, nawq-anr khawfni Miqyaer kakhof naeqlaf taef-a laer-eu, nawq-anr khawf Miqyaer kakhof naeqlaf taef-a. Aerkhawf nawr Kalizaq pyeuf-awr nae, Yeqsur ghofdaef lar arnan awq siqnya, jawrnan awq siqnya, arma, yawqjeq nan awq siqnya gar nae, or, Yeqsur shir ghofdaef lar maqsiq nya, ngar khawf shir nar yawdaef lar maqsiq laer maqduq maqduq-aer yawdaef daef taf nar, yawlaeq mae nar, yawlaeq maqjir lafkhoer byasaev bof taq. Sanqpaq Yeqsur aqyawf shir khawf Miqyaer yawf-anr bi ghofdaef lar-eu mae laer, nawr khawf tov lof jan-eu taf nar, nawr khawf tov lof jan-eu taf nar, aqyawf nawq-anr khawf kakhof naeq-a taef-a. Sanqpaq Yeqsur nae lafyaq khoertav tafsaef-eu smr ghaq, tiq ghaq, Sanqpaq Yeqsur bae yaeqbawq saerlu-aer aer, yaeqbawq saerlu-aer jaeqnaeq ka-eu mae. Nawr Miqyaer maer-eu zaqmar mr mae. Nawr yawqha kakhof-awr nganyaf khawf cawba naeqlaf lawr, ngamaf khawf kakhof naeqlaf lawr laer-eu. Aer-awq tiq ghaq nar, nawr tov taq-aer laer naeq-euq mae. Aqyawf yawlaeq jeq tiqjeq maqngar, shirpar maqghae-a. Arnyaf mae shirpar ghae-eu laer lawr. Teumirnae nawr, nuirmanq-eu Miqyaer-euq armar pawnuir ngae ngaq-anr ke taqbir dzae naeq-a de laer ngae, nawr ngaq naeq-aer baqlaqtirsuv lafkhoer yajawr taef-a laer naeq-euq mae. Yajawr taef-a laer naeq-euq mae. Mir iqnan aqdui Kalizaq pyeuf-eu Yeqsur-aq Miqyaer pyeuf-awr, Yeqsur-aq shir-eu nae bi ghofdaef-a mae laer aqdui jan-eu taf nar, aqdui khawf shir khawf ya ghofdaef lar-awr, aqdui khawf Sanqpaq Yeqsur naeq-aer maqmaeq zir daef-eu jeq za-euq, daef-eu jeq za-eu mae lawr. Aqdui-aq ghaq irteuv laer-eu dawqtsuif lawr. Hawrni, ghaq irteuv laer dawqtsuif laer geujeq nga laer smr jeq tiqjeq nar, oerghaq tir lavduir teuq-eu laer nga, noeqkeuv arnan, noeqkeuv arnan, noeqkeuv arnan aqmyanjav nga nar, aqduimaf daefle-eu gar noeqkeuv, tiqkhof tiqpov tiqpov ghaqkeuv cav jav mae nae lawr. Ngaqbur ngaqbyaer cav-eu yawqha-anr cav naeq-eu ghaqkeuv teu yawqghaq nav jav nga. Aqdui aqkaq meur taf nar lawr, teu aqkaq aqnymr nanqshaev deuq jav naeq ngar maqjav nga. Arma hu ba nar aqmyan daefle-a. Aqkuiq ngae daef naeq-awr, aqlaf ngae daef naeq-awr laer ngeur nar maqjav nga lawr. Mr nan daef naeq lawr laer maqjav nga. Aqjeq mirnae, baf par janr nar-awq nuima kavlav laer bof mae yawqghaq nav lawr. Aqcawq tsawrhaq yawqghaq ir nae par byaq-awr nar, or, nawq paeqtaq lar guiqlanq huiq laer nga laer par-aer nga jeq nar, yawqghaq nav nuima kavler, nuima kavlav taer daefle nga la laer jawr daef tsaqle-anr nga la laer lawr. Aqjeq ma nar, aqduimaf ghaqkeuv maqjav mirnae nuima kavlav daefle laer dawqtaq daef mir nga nar, dawqtaq daef mir nga. Aer-aq nymr nanqsaev naeq nar yawqghaq nav ghaqkeuv jav-awr, daefle arnan jav-awr, daefle-eu bala arsiq jav-awr, daefle-eu naqli arpeu naqli arwir nae jav-eu nar aqmyan daefle-a laer ma aqnymr nanqsaev deuq-aq lawr. Aqtov jav. Tov ni Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav daefle-awr shirnae ghofdaef lar gar noeqkeuv noeqmawr gharduq, iqnan arma oeqsiq siq tser shiq-ir mae. Yeqsur ghofdaef-aer gar noeqmawr gharduq lawqbymr bae guiqlanq sharler-eu mae. Arma mirtsaq khoertav heumyav khof heumyav zir heumyav lav javlaf-eu teu arma daefle-eu gar ghaqkeuv cafnaeq-eu javnaeq mawr nar-aq, shir-awr nae ghofdaef lar gar ghaqkeuv cafnaeq la maqjav nga. Maqjav nga. Mawr khawf maqmawr haw, gaq khawf maqgaq haw nga tiq ghaq ya ma. Or, khoerghaq shir nae ghofdaef lar nae, khoerghaq ghofdaef lar-eu khoerngae nan ghaqkeuv caf-eu jer tiq ghaq maqjav. Sanqpaq arnav huiq-eu ngir, aqsurghaq ngir daefle arnan keuvlar nae ghaqkeuv caf-eu khoer taef mae. Shir-awr ghofdaef lar-euq maqjav. Aerkhawf aqdui Sanqpaq Yeqsur nar, shir-eu gar nae ghofdaef lar mae de laer, iqnan arma tser shiq siq oeq siq-ir mae, arma aer tsaev-awr nae, arma Sanqpaq Yeqsur ghofdaef lar nan bi pyeuf-ar-euq mae. Arma aqyawf khof yawf maqdur laer-eu keuvni arma, tiqkhof nar ardanq bae jawr, tiqkhof nar nyiq jawr jawr laer lawr, tiqkhof nar smq jawr jawr laer tov caev-eu mae. Aer-awq, teumirnae khof 2022 khof-eu khof nar, oeq siq siq ghawr tser tser shiq-ir mae. Yeqsur ghofdaef lar mae de, Yeqsur noeqmawr-eu bawqjanr de, Yeqsur noeqmawr-eu jeq lawqbymr bae guiqlanq sharler-eu de laer-eu mae. Arma aer tsaev taq-euq teumirnae, Yeqsur ghofdaef lar-euq bawqjanr ngae, ghawqmya ghaq yawuv ner ner-eu mae. Yawuv ner, yawuv ner-eu khoer-aq shiq-ir bae aer maqma jer shiq lawr. Sanqpaq Yeqsur shiq yur le-awr, aqduimaf iqbax tsiqshawr naeqlaf-eu mae laer aer-eu lawr. Aqgar aer keuv mawf-eu ghawqmya gar aqcawq nar yawuv byaf byaf-eu mae-aer, ghawqmya jeq janr-eu mae. Arma yawuv ner ner-eu mae-aer maqner-eu mae-aer, aqteu aqyaer huiq maqngeur-a. Ner-awq geufnya, maqner-awq geufnya mae. Aqdui aqkaq lawr, aqdui Kalizaq arma Miqyaer lafkhoer arma ner-awq geufnya, ner mawf nar ner, maqner mawf nar maqner khawf, tiqjeq maqngeur nar, lavyaw sanrkhof maqngeur-a arma. Arni, aqyaer huiq-eu geujeq nga laer nar, Yeqsur shir nae ghofdaef-aer mae de, iqnan laer lawr. Ngar khawf tiqnan shir nae ya ghofdaef-aer mae laer noeqmawr-eu noeqkeuv-eu gharduq, arma iqnan aqduimaf lawq aqbymr bae muiq-eu shar-iq naeq mae, Kalizaq deuq lawr, Kalizaq deuq nae sharler-eu mae. Teumirnae ghofdaef lar-eu dawqtsuif taq aqjeq-aer bae aer-a aernar, teugar aer-eu mae. Ghaqler-eu ghaq pyeuf-eu, ghaqler arnan pyeuf-eu, arma เป็นวันแห่งการชัยชนะ lawr, ghaqler arnan pyeuf-eu hawrni shir gar nae ghofdaef lar-eu, arma เป็นขึ้นมาจากความตาย lawr, shir nae ghofdaef lar-eu hawrni เป็นวันที่น่าเชื่อถือ noeqkeuv noeqmawr-eu, arma lmqbymr bae le-awr Yeqsur Kali-eu shir nae ghofdaef lar-eu mae laer noeqmawr ler-eu, aqdui aqyuif aqnyir aqdui-eu aqma aqda heugar deuq-anr shirtaq-eu deuq khawf tiqnan Sanqpaq Yeqsur darhae baw ngae ghofdaef lar mae. Aqduimaf laer yamawr dzoer mae laer noeqkeuv noeqmawr ler gharduq aqdui guiqlanq sharler jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae iqnan teulof-aer ghaq bifnaeq mawf mir-a lawr. Iqnan yawqkhof navluf วันอีสเตอร์ teu jav teu-eu arma aqdui Kalizaq bi noeqmawf-eu laer-aq, lawqbymr bae guiqlanq shargeuf ler-eu, lawqbymr bae lawler-eu, aerlof maqbi noeqmawf nya. Aerkhawf ni, Sanqpaq Yeqsur shir nae ghofdaef lar-eu mirnae, noeqkeuv ler-eu, noeqmawr ler-eu, noeqpoeq ler-eu, aqdui aqyuif aqnyir khawf tiqnan-aq, teu-aq ghofdaef-aer mae laer noeqmawr ler-eu jeq pyeuf mawf mir-a. Arma hawmya ghovshaw nar, lawr-eu sher-eu gar noeqkeuv-eu mae. Aqdui aqkaq ngeur dzaeq arhu banae lawr-eu sher-eu gar nyaeftaeq daefle-eu mirnae arma, geuq nyaef jawr-aq ni lawr-eu sher-eu gar noeqkeuv taq-awr nae dawqpae taq taq-ir daef-a. Aqtur maqngeur iqnan deuq Kalizaq pyeuflar nar ya lavpar-eu mae. วันอีสเตอร์ taq, lawqbymr bae le-eu taq, aqma aqda-anr bae guiqlanq shargeuf ler-eu, aqma aqda bae lawler-eu, aqma aqda bae tiqjeqpaq janrnaeq ler-eu maqngeur. Aerkhawf ni, Sanqpaq Yeqsur shir-awr ghofdaef-aer mae laer noeqmawr noeqkeuv ler-awr, aqdui aqma aqda aqdui aqyuif aqnyir khawf tiqnan ghofdaef lar-eu mae laer noeqkeuv ler-eu jeq pyeuflar lawr. Noeqkeuv ler-awr nae yawqha yawqha ghaq bi anr lar bi anr lar-aer ma. Ngar khawf tiqnan Sanqpaq Yeqsur nae ghofdaef lar-eu mae. Ngar khawf tiqnan ngaqma ngaqda ngaq aqyuif nae yuif nuideuq nae yatanq puq ler-eu mae laer yawqha yawqha ghaq bi bi-aer yawdaef daef nya-eu lawr. Teumirnae iqnan teulof-aer yawnymr-aer yalafkhoer ghaq teu bifnaeq mawf mir-a. Yawqghaq navluf tav-eu ma. วันอีสเตอร์ tae teu aqgeu jeq-aer bae aer la? Yeqsur ghofdaef, Yeqsur shir ghofdaef lar teu aqgeu jeq-aer bae aer-eu la laer dawqtsuif yawnymr nymr laer aernar, ghaqler-eu arnan pyeuf-eu mae. Ghaqler arnan pyeuf-eu mae. Hawr-eu shir gar nae ghofdaef lar-eu mae. Smr jeq tiqjeq nar, noeqtmq-eu noeqkeuv arnan pyeuf-eu mae laer lawr, noeqkeuv noeqmawr arnan pyeuf-eu mae laer lawr. Teumirnae yawqzer nae ngae yawmuiq-aer ghovshaw-awr nae, Miqyaer-euq maeqnan yawmuiq-aer can tae kar-eu aqdui-aq yawqghaq navluf tav lawr. Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq keuv nuisar-euq lof tiqpov guiqlanq shar kar-eu mae. Baoq-eu Aqda Miqyaer-or, nawq-anr jaceuq ma. Guiqlanq ma iqnan yawmuiq-eu shawq-eu dzer nawq-euq saqlaq khoer oe-awr nae, Yeqsur Kali nawr shir-awr nae ghofdaef lar-eu gar tafler-awr nae, ngamaf ghaq ya yurgeuf-eu ma. Teumirnae yawqghaq navluf tav Sanqpaq Miqyaer-euq nawq-euq nuiganr tsawrganr bif-awr nae, nawr shir-awr ghofdaef lar-eu gar yawmuiq-aer siqduq nyani gharduq Sanqpaq Miqyaer nawr gar mr naeq lawq. Nawr shir-awr ghofdaef lar-eu taq, ghaqler-eu arnan pyeuflar. Nawr shir-awr nae ghofdaef lar-eu taq, shirjaer ghaqler-eu ghaq pyeuf-eu mae laer siqduq-eu ghovshaw-eu uqtaf, yawqzer daef ngae, Yeqsur Kali nawr shir ghofdaef lar-eu mirnae, ngamaf khawf tiqnan ya ghofdaef lar nga laer, yawqha nuima lafkhoer noeqtmq-awr nae yawdaef daefnya paq-aer, nawq-euq dzer daef davlef gar nawr jawr sheuqghae bosav naeqlaf. Iqnan ngaeq-eu tmr-eu dawqtawvluf nawq-euq dawq bipyeuf lawq. Sanqpaq Yeqsur shirmyanr ghoe-awr nae Aqda Miqyaer nawq-anr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Ghawqlaf-aer taq Miqyaer bosav luf-a lawr. Iqnan-anr ma.